menyali noras nas sinyal ha nahale menyal helmet kholo deh ya hai number bayar rosa hande rosa ya sahari si sinyali tumale khar matong telang bang phai tumale tom bawa hake payment kale kha sagalo do ko sang ko ane baba hamza ka ang hamza kan phai lagi लाइथने सालकिसा सिकांगो से सामय भी चामचक हमसले चसमय टोंगे मानसमा नुकमनी फेबा चिने आरो तिनिटे केशस्त्री फाइसो पकिया यार बाई मारेनी चसमय कताल आव नर कोविन खनाका खरकसे ताको बिनि यारो विशेष खलै बिनि नगो तलांगे मधुचारी खाने हरका फेबा आ बिनि यार हिनगाय बिनि मारे बसे बिसिंगो alkalan enggi tongsu a bagi jeng puleno sairne tawni o jara kebano phatsa chamai chamajik eba yar mare henipana nogo tlangi tongthai jaga phatsa tardi oloke buni khanati buni nokte kepal yak tangi khanga yak sungi ma tongnasi oke phati henke jeng tini saiman daine khorsa takuk eba chela bini hamza bwrwi bihigno tangi bini yar bai risitinya nakhana te norok paithako comment ki sanata podi o video jaga yar bai mare ni halok tam enggi mana eba sabuni chayeto comment ke sana ta podi so as secret lighter channel parisar kamna je joto puchi manai and nungbo nini khani kok cheno mungsajak sana musung no kha hanka display chini Facebook or Instagram ati nukima kana aboni link description rizak yang ti ning cheno share khlai mano but kaise kok sair nai kobama dara baitolte manai song cheno message khai eba baksa call ke singo elina thima olo bini parents la kim dermano kuno action da nano eba okra bor kok sala ja besingti buji lakhe hanai cheno singo abagi cheng sair nai manai elina derma thimani bini nukho tabuk joto kha khamjage koso nangje tomajora cheng abati kok singna pono borni nukho kebana kok singto ya haipono buskang jora mungsa kam hamya update man kan kai norno sing sairne tini katal update video ni bekakti norok sudu channel subscribe khlai logi tongti amsuno okay phadinge chini tinine main topic wa note o video jaga chala cheno je kok samane abono sawi khnarne tangke hinke chini team ni borok a burino kam hamya kok sina bagi call khakya phiaba buri attitude phonoge olta cheng base khok sidra kokte sidra saka cheng call khaimani a call record tabuk joto chini aro puro potongo nangka hanke khnaribo mano sikang sine mungsana chingno tini ostri horne chalani mong sanathaya phiaba bini hamza buri eba bihigne mong monisha dewarma pulia sikang chalabai pre buskang nuklai chajake hamselai tongkha te khorni kha baksa bujlai toma jorona khungni nukuni okra borbo tiruk tiruk joto saimanma bai chalabai brino permanent khai thangla suge tonglai khe a pulia hamza majora permanent khai tongmani bisitam eba 3 bosni olo lai thangjak april manwo chalabai buri tongthongsa thikeno kajik lakhya tei a kajama salano chalani dolroni logi khoroksa short film video khane chala katalo boring kalbari thangka eba phakya and apruno yang jamai be a short film video khane chala kalbari nugi sinelai यार रिंग लाइमनि बिसिंते यार नि हालक बोलाइना का माने जामाय बिनि दलनि आइंते अ शॉर्ट फिल्म खाने चलानो सिनुइ आ चलाबाय यार सनामका आबा हत्या ओके फाटिते चिनि मेन स्टोरी यांग चलाबाय बरि तंगथोकसा थिकनो पुले जरा काजेके नुकुं खालाय तंगमनि आ जरा बिनि यार कताल बोरिं कामियाबा नगो बेरायै थुइ चाइरक थांगु आतिकनो यार मारे रिंग लाइ तंगथोकसा थकनि बिसिंते थांला सुगे बेराय तंगमनि 2 मान एबा 2 मास जरा लाखिया फियाबा लाइटनि सालकिसा सिगांगो हनगाय बिनि यार te waisa borni nogo bernya thamase bini marino sim number ketal kaisa khogai yapar kawukha but yang berni bwsai henkai abro mungsa sia saimaya bini yarte bihik bini okolgo tam ungtong abro saimaya abo hatia yagro chla bini yarno orthik jora tonina thangsani apro bini bihik bo nokni angkhori kharthanga aunor kubina khanaka chla bini yarno lama orthik jora tonina thangsani apro bini bihik bo nogya kari kharthanga abuni olo yang bwsai bini bihikno kam hamya kok sana bage barbar call khemani sim of eba number of manka a bage chela eba bwsai bini yarni sim number ketalo call khemase a bihik eba bini burise call ya sagi sawo neng kahai chelabai te tongya kaksinai jani chalama tongsiri buri ate kok sai kharthangka apro nokni bwsai wana chamani bini yarno call khai kok singka yar nini sim number ba ani burini aro bage sogui henei a jora bini yar saka nini buri mare se ano sim ketal number sani tongo aboni darte se ang ani sim kaise bono yapare rewu bini yari khugo aboti kokhana yang sala saka henke ba neng ano puliano kubi kok sawiri man bla tangge neng pulia jora mungsa pasaya an burini sim khogei rewu tona namba yar sala aboti ke bini yarno samani darte tabo henke yar ba yar kok banglai eba a short film video khane yar ketal bai kok kaham ke salaliya ignore khai tongaikya and yango
bini khai bihik bo nok ni ongkor khar thangka noko se phailia a bagi chila duku nang jage bini burne phirge phaji ni bar call khaimani phiaba ayang buri sawo neng ka chala bai angte nukung khawi tongya mosok sei nengte ano kolta khaji kol khani kisman la cheda te aro kolta khachiri nei buri kutugo sudo asak simia bwsai bini bihino kol khage hangai apruno a short film video khani chala eba bini yar ni khorang bai call conference klai kasara habe kok samani khorang bo khanaka bini yar ni khorang maneke a burni bwsai khanakata abo kebaya bini yar henei henke amsuk jora joto khanai noro sachidi o jaga yar bai mare ni halok ni bisingo tamo tongi mana tangi hinba o bini yar hinmani tangi bini mare eba boni bihino khogi sim ya phari kabuna nangkhana o jaga wansuk tai tongo lukorok wansuk nadi o jaga tangi o bini yar sim khogi bini mare no ya phari kabuna nangkhana eba baksaba bukha bisingo warek chake monei wansuk tongkhana sama be chama je hamsagi chaswmai tongma kahai yar bai mare bo ato set bum bam henai asera but asalani yar hinjana ke tabuk sautongo nini burishi sinal nini bihik bai ang kono mungsa kore ang noreng kesaro hapna musunge anata sari hene saka a short film video khane bini yar mani achala phiaba jeng aboni gobang o jaga kok amsu sana thaya tini next video jaga joto proof evidence bai baksa abo jotoni face reveal engnai eba mokam phonuge video bo snam janai tangi hinge tini temni borok a burino personal call khai kam hamya kok sana bage kok singmani che buri tomong samang joli jage kok thai sitra bai bini bwsaino saka o chela khatas bakpar bini ama bai tholayo buma bai tongnai jat bwsa hanei bwsani bage ekdom khok sitra sawi khonarika henke noro sadi buma bwsani halogo eba buma bwsani kesaro aboti kok norok khida khanaka o buri tangi ati kok sana musung khana that's mean bujidi a burini character bomo kahai bo nichi noko engma tonggeja boino ati masra silchama kalai khana amse khatas buri tabu bini bwsai chela bini buma bai tholai chai tomani proof evidence phongeri mai hankai monisha deorma buri direct case kalane chini aro soto call record bo tongo boje kok samani te chini timni borok o monisha burino bona amsuk monai hne call khai kok kahamke sawi tongo phiaba a buri hinge dom kiroi kok saka je kok samani call record no viral khake hankai problem engnai bezal engnai hne che ulta sino se el kumo mendra hni saka but binile sini jaga el da ang tongka abule amo saimale motane saima chinai jengba se el hnei kok kotor sawi walai tongka buri henke abono jeng sanamu sunguta bo amsu se kobi kok sawi tongo henkai bini kobi kok joto lokono khanar ka henkai abu kuno saida tongba athro bosani chikonsa bakhya khalai bose chino ulta dom kirijak amsu shekchi tune shekchi dom ki kok therok kha khalayo abure chini team ni number bo manjak no khana plus display chini facebook or instagram adibo nokima khana ani mendra khanyara khaji china aro joto proof tongo call record bo jeng viral no khairene chini next video jaka nengtam khaiman khaji o video nai tong khake te kasa kok angka bini bwsai already thanao thangi complaint bo khajak thanani borok tabuk se e birno naituk tongo and bini bwsaino kok sil chamani buma bai bwsala tonglai buma no nanai chat hinmani bo amo bo proof rinang tung monisha derma jodi o video nai tong hake eba monisha derma buma bu pabo o video nai tong hake kahamke wan sutung eba satung buma bai bwsa je ama hake tongo chau hin chamani abo proof praman rinang tung jodi ri hake bezalangnai monisha deorma paithoko abon sanai kebono phacha tabuni ojarawo chamai jek snamai nogo tongthai jaga phacha taridi ebakhe kebono yar mare snamlai thani bo nogo tlangi phacha tongthai jaga taridi tangi hinkai khorsa khorni tomung hamya borokni tarti tabu buibo yashi surjak sinai abono kubui so anitra baitolde monation tanbai video amsuk torana malipi norbai cheng next video jaga te video no chas tonge share khana ta pokri hambai boto bonya video khaira nai tongo olokhe problem thanga ke video ro de ngi ta problem na tong ta proof puluma ka sa bo ai sui jora ko ma sui bai likhun sui ta na kana de ang nung ba je kok sabani itu phanang kha je sawan bare lang khang kai nung khai problem klai ke kem dos ta pai ne problem klai ke no kun sami afia nang na ma ke dom kiro ne ta sabsa mane ma ba chong la jap chi